Selam arkadaşlar. Hadi magnetlerimi birlikte buzdolabına yerleştirelim. Mustafa bunları mahvetti. Güzel bir şekilde tekrardan buzdolabına yerleştirelim. Evet arkadaşlar, burada ödeme yaptığım bu magnetleri Mustafa yarın tamamen bozacak. Ama ben güzel bir kalp olsun diye uğraşıyorum. Neyse, bu konularda eşimle göre daha iyi edeceğiz. O yüzden normalde ona bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten bence fena olmadı. Mustafa ortalığı dağıtacak ama gerçekten bu şekilde duruyor. Ben bunları sosyal içine madde.com'dan almıştım ve yaklaşık 5 yıla yakın oldu ve hala renk atmadı arkadaşlar. Renklerimi şu şekilde gösterebilirim size. Tekrardan canlılar. Güneş görmesine rağmen hala canlı kaldılar. Burası da buzdolabının en sevdiğim yanı. Çünkü Mustafa Oğlu'nun resmi var. Bilekliği var. Evet arkadaşlar, bu şekilde siz de yaptırmak isterseniz kaçırmayın derim. Buzdolabım biraz kalabalık ama ben bu şekilde sevdiğim için öyle yaptım.